Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Sanmdi 2 Zen. Dan bilten tanto, rezidan Beolière in ganny sans partisip dan 8yenm staz tes ronnyon ki Lions Club of Seychelles ansanm avek Minister Lasante in organize ozordi kot klinik Beolière. Zanfan dan vilaz Perseverance 1 in ganny en nouvo fasilite rekreasyonnel. Bann mizisyen ansanm avek plizyer zot bann partner in organiz en latelye lanmizik kot lekol segonder Praslin konman parti aktivite pour selebre Lazournen Zanfan kot sa lekol. Bilten an detay, Lions Club of Seychelles ansanm avek Minister Lasante in ozordi organiz 8yenm staz tes tansyon kot klinik Beolière. Sa tes i gratwit e dimoun in osi kapab teste zot tansyon e osi fer tes HIV. Dokter Sasi Kumar i dir ki apre ki zot in fini Beolière, zot pou al Takamaka e apre Union Vale. It's good to detect and to diagnose the kidney diseases at an earlier stage so that this will cut down the cost of the budget for the government as well as for the Ministry of Health. And today we are expecting almost around more than 200 plus, and so far 65 have been registered, and still it's ongoing, and we are calling all the people to come and participate of these districts, and so that they can have the free kidney screening program. And I request all the people to be benefited by this kidney screening program. Zanfan ki reste dan vilaz Ile Perseverance 1 in ganny nouvo fasilite kot zot kapab detann. Sa i en zarden zanfan ki'n ouver ofisyelman apremidi. Zil Perseverance i annan plis ki 1000 zabitan. Son lekol primer i annan plis ki 300 zanfan. An vi lakantite zanfan ki annan dan sa vilaz, i neseser ki annan en landrwa konvenab pour zot zwe. Vilaz Perseverance 1 ti annan en landrwa zwe deor pour bann zanfan, me i pa ti dan bon leta, ti napa ase zouzou e i pa ti an sekirite. Alors, ladministrasyon distrik ti pran desizyon pour ferm sa playground e refer bann travay neseser pour fer li vin pli konvenab. Pandan ki travay ti pe fer, bann zanfan ti napa en landrwa pour zot zwe. E i annan ki krwar ki sa in kontribye pour fer bann zanfan angaz zot dan bann aktivite antisosyal. E la ki sa playground in reouver, Minister Gouvernman Lokal ki'n enplimant sa proze i annan lespwar ki bann aktivite antisosyal ava diminyen. Pour enkilke sa bon valer dan nou zanfan e san dout osi anmenn nou kontribisyon pour evite ki nou zanfan i pa ganny anvair par sa bann fleo sosyal ki pe preokip nou tou. Administrater sa vilaz, Christina Dora, pe ankouraz paran e tou zabitan pour ede gard sa playground dan bon leta. Okip byen bann fasilite ki deza la e gard sa zarden touzour prop. Paran, annou pran nou responsabilite pour touzour vey lo nou zanfan. Sa landrwa i konvenab pour nou zanfan zwe. Alors, annou osi akonpanny zot pandan letan ki zot pe zwe lo zarden. I dan plan lotorite distrik pour konstri en baby gym dan sa landrwa ki a osi akeyir bann zanfan pli zenn avek zot childminder. Apre ki riban ti'n koupe e plak ti'n ganny devwale pour reouver sa playground, Kire laparwas Plaisance, Per Pierre, ti beni sa fasilite. Que ton nom soit sanctifié. Answit, san tarde, ti tour bann zanfan pour antre dan sa zarden. Sirman, zot ti tre zwaye. Bon, i bon. A bann dimoun ki mannyer in fer zoli, al verti osi. Sa ti byen, nou byen pase. Selman nou kontan ki mannyer in aranze. I bon ki a bann manrmay ki napa nanryen pour zot fer, en ler ler sa i ouver zot a vin la. Ki zot a kontinyen servi li byen. E osi sa aktivite ki zot in fer pour sa louvertir playground, mon war li en bon keksoz. Sa proze in kout en pti pe plis ki 500 000 roupi. An esperan ki bann zanfan ava pran swen avek zot nouvo landrwa rekreasyonnel. Respe ant paran e zanfan i en valer enportan dan lavi toulezour ki devret ganny pratike. Sa ti mesaz ki Per Landry, pret parwas Sen Zan Bosko, ti met lanfaz lo la pandan lanmes ki ti'n organize ozordi pour bann zanfan pour komemor Lazournen Enternasyonal bann Zanfan ki ti yer. Sa lanmes ti osi selebre par Monsenyer Denivier. Zanfan sorti partou lo Mahé, enkli bann zanfan ki dan mouvman legliz, pastoral zanfan e Kids for Christ, ti'n rasanble pour selebre Lazournen Enternasyonal bann Zanfan dan en fason spirityel. Dan son lomeli, pret parwas Sen Zan Bosko, Lapwent Lari, Per Landry Makita Moukoko, ti met bokou lanfaz lo respe ant paran ek zanfan. Nou zanfan, nou bezwen annan respe pour nou bann paran. Nou zanfan, nou bezwen obeir nou bann paran. E nou zanfan, nou bezwen kontan nou bann paran, akoz paran ki'n donn nou nesans. E letan manmay i pa pe respe, i pa pe konpran sa ki mwan mon pe dir li, e ki mannyer mwan mon pou apros li. I annan defwa lapros ki pa bon. I annan defwa nou fason, kekfwa ou annan rezon, manmay in fer pa bon, me ou lapros, e ki mannyer ou pou apros li, e bann mo ki ou pou servi, eski i sa bann mo ki pou relev ankor son ledikasyon? Eski bann mo ki pou relev son moral, oubyen i bann mo ki pou kraz ankor manmay, pou met li ankor pli ba ki later? Per Landry ti osi koz lo bann valer lavi e i dir ki zanfan i devret fer keksoz pour zot paran san demann nanryen an retour. Letan ou ti ankor baba, ou pa ti kapab fer en keksoz lo ou menm. E letan ou ti pe tonm malad, e sa dimoun ki ti donn ou sa kouraz, sa sipor, e sa dimoun in donn ou lavi, me ozordi ou paran in tonm malad, e ou pe demann li kekfwa, manmi, pey mwan, manmi, donn mwan larzan, dadi, mon pou fer sa pour ou, me a kondisyon ou pou pey mwan. Zot ki pe ekout sa lomeli, e zot ki pe ekout sa predikasyon ki nou pe fer, fodre nou pa fer li akoz dan lavi, letan ou pe ed ou paran, e letan ou pe rann ou paran servis, e ou pe fer son leker ere, e letan leker ou paran i ere, e i pe vin benediksyon pour ou. Apre lanmes, ti annan lezot aktivite ki ti'n organize pour egey bann zanfan e osi edik zot plis lo bann bon valer. Se kordinater bann diferan group legliz ki pe esey met sa bann zanfan lo bon semen lavi. Nou pe konsantre plis lo lobeisans zanfan anver zot paran e osi paran pour donn plis sa sipor spirityel zot zanfan, akoz nou vwar andeler bann paran, zot pa pe preokip zot avek zot valer spirityel zot zanfan, me lezot keksoz dan lemonn. Se sa ozordi ki nou anvi fer sa nou lobzektif pour lazournen. E bann prezantasyon i plis lo kote valer spirityel, akoz parey dan Kids for Christ, i annan sa kat F, keksoz i bezwen fun, zot bezwen annan lafwa dan Bondye, friendship, apre zot pou annan zot freedom, konmsi pour zot eksprim zot konman en zanfan inik devan lizye Bondye. Sa i en lafet ki preski tou dimoun pe selebre, e mon dir Bondye Papa mersi pour tou sa dimoun ki kapab vini, e mersi pour donn nou kouraz pour leve bomaten pour nou kapab arive. Nou respe nou paran, nou respe nou bann zanmi, respe bann gran zanfan ek bann gran dimoun. Partaz leksperyans mizisyen, reflekte lo valer lanmizik, ti bi en latelye ki Federasyon Artis Pralen, Palm Entertainment, Group Métis e Konsey Nasyonal pour Lar, parmi lezot partener, ti'n organize pour bann etidyan lekol Grand Anse Segonder. Sa dan kad lazournen lafet zanfan. Sa ti osi lokazyon pour sa lekol prezant zot prop bann lanmizik. Grand Anse Pralen Segonder ti deside mark lazournen zanfan avek bokou refleksyon. Bomaten ti annan en lasanble spesyal e tyermenn konsey lekol, Pierre Doglé, ti koz lo lenportans sa lazournen. Lazournen bann zanfan i en moman refleksyon. Refleksyon sirtou pour bann zanfan vizavi zot lavenir, non? Akoz la zot zenn, me dan de trwa lannen zot pou vin bann adilt, zot pou annan bokou plis responsabilite. Me la i le moman pour profite, pour byen servi zot bann lannen lazenes. Pa gaspiy zot letan. Lo progranm ti osi annan bann sesyon lo moralite par diferan group, tel ki Unique Foundation, group Faith e Everlasting Ministry. Me aktivite prensipal pour sa zour ti en latelye lo lanmizik. Plizyer artis, zenn konman bann avek plis leksperyans ti la, e bann etidyan ti ganny lenformasyon e teknik de baz diferan lenstriman parey vyolon, saksofonn, keyboard e gitar. Sesyon ti osi lo lavwa, perkisyon e tanbour. Mervin Nibourette i enn bann meyer tanbourye isi Sesel, ki'n akimil bokou lannen leksperyans konman en mizisyen e ki aktyelman zwe dan group Métis. Mervin i dir zot in vin avek en lapros pour sansibiliz bann etidyan lo lenportans lanmizik. Koz basic lo en set tanbour, ki mannyer i ete, ki mannyer diferan non, son bann diferan bout i apele, ki son rol ki i zwe dan lanmizik, diferan son ou kapab gannyen. Konsey Nasyonal pour Lar ti'n anmenn zot sipor pour sa aktivite. Asistan kordinater pour devlopman lar, Johnny's Juliette, i dir ki sa latelye in depas son lekspektasyon e i pou demann avek Konsey Nasyonal pour Lar e osi lans en apel avek Federasyon Artis Praslin pour ouver en lekol lanmizik pour form bann fitir mizisyen lo sa zil. Akoz enn pour le senp rezon se ki ou vwar ki bann zanfan, zot, mon kapab dir sa, mon kapab servi sa mo, zot lafen pour lanmizik e osi pour en tel workshop koumsa. Parey nou pe vwar la, letan i limite pour zis en lazournen pour marmay aprann lo bann basic part, lo diferan lenstriman. Pour mwan, mon war pour dir i annan en mankman. Marion e Tyron i de etidyan ki pasyonnen avek lanmizik e zot form parti bann lekol Grand Anse Segonder e ansanm avek Unique Foundation, en partner sa lekol, zot pe donn koudmen pour promouvwar pozitivite kot zot lekol. Sa de zenn i dir zot rekonesan e ki zot in byen apresye sa latelye e lazournen an zeneral ki management lekol in organize pour zot alokazyon lazournen bann zanfan. Laktivite ozordi, mon war li ase oke, byen prepare. Premye fwa nou war nou dan en lanbyans depi ler nou segonder. Vi ki nou dernyen lannen, mon krwar bann teacher zot pe fer ta pour nou. Vi ki nou fek form en bann lekol, nou kapab konmans ganny enn de bann lide ki mannyer nou pou kapab fer nou bann marse osi, enn de bann leksperyans ankor. Parliament Entertainment, atraver en ansenyan sa lekol ki organizater kle sa aktivite, Sir Régis Filore, i dir ansanm avek management lekol e group Métis, zot ti anvi fer keksoz diferan ki pa akademik e devlop en lot parti lespri sa bann etidyan segonder Praslin. Mon sanse akoz mon annan bann dalon mizisyen ki nou dyalog avek byen. Mersi pour mon frer Métis. Zot in apresye, zot in dakor. Ler nou'n koze nou de, Tony, nou ti pe dyaloge. E sa lide in vini, e la, vwala, ozordi nou'n fer li. Be ki mannyer ou dekrir sa lazournen? Fantastik. Very, very good. E menm desot mon ekspektasyon. Lanbasad Sinwa in fer donasyon serten keksoz bann zanfan kot Vilaz Prezidan e sa trwa lezot orfelina dan pei. Sa donasyon in vin pour lokazyon Lazournen Enternasyonal bann Zanfan ki ti yer. Lanbasad Lasin in fer donasyon sis fann ek 58 sak pour bann zanfan dan Vilaz Prezidan Port Glaud ek sa trwa lezot lorfelina. Sa i Fwaye Providence, Solitude ek Fwaye Nazareth. Antou, i annan anviron en trantenn zanfan dan Vilaz Prezidan Port Glaud. Anbasader You Jingsong i dir ki ti vin en vizit mwan pase avek Anbasader bann zanfan, Dokter Erna Athanasius, pour konnen ki kalite keksoz sa bann zanfan i bezwen. Les enfants ont besoin d'amour et du respect. C'est justement pour exprimer notre affection pour l'enfant, notre respect pour l'enfant que l'ambassadeur de Chine a fait cette donation. J'espère que ces cadeaux vous plaira parce que tous ces objets ici ont été choisis et décidés par moi-même l'année dernière, lorsque mes vacances en Chine. Les cadeaux que Madame l'ambassadrice vous avait donnés ce matin viennent du cœur, parce qu'elle pense beaucoup à vous. Et nous aussi, nous pensons beaucoup aux enfants parce que les enfants sont le futur génération et il faut les aimer, les bercer et donner le support et des bonnes valeurs pour qu'ils puissent devenir les futurs dirigeants. Alors, c'est très important. Et je pense que vous allez apprécier ces cadeaux et les garder, bien sûr, les garder. Et l'année prochaine, vous aurez encore des meilleurs cadeaux. N'est-ce pas ? Et cette fois-ci, ce seront avec des autres organisations, j'espère, parce que toutes les organisations devaient travailler avec les enfants dans les foyers, parce que ces enfants-là ont besoin beaucoup, beaucoup de support. Ti osi annan en gato ki Anbasader Yu Jing-song, Minis Mitcy-Larue ek Dokter Erna Athanasius ti koupe ansanm. Nouvo Chairman CEPS, Jude Fred, in termin en vizit Moris, kot laba in fer kozri separe avek Konsey Servis Sosyal Morisyen, MACOSS, Komisyon Losean Endyen, IOC, e Linyon Eropeen. Dan en kominike, CEPS in dir sa bann enteraksyon i an liny avek stratezi pour devlop plis relasyon ki'n deza egziste e osi eksplor bann nouvo. Moris, Msye Fred in konsantre lo renouvle lakor ki CEPS i annan avek MACOSS e osi linisyativ pour kree en platform sosyete sivil rezyonal dan Losean Endyen. Avek Linyon Eropeen, in koz lo bann proze ki EU in finanse pour adres vyolans kont madanm e osi problenm labi drog dan Sesel. Vwala, se la kot nou'n termin bilten pour la. Mersi pour swiv.